Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam jumpa, salam sehat, dan salam sukses selalu untuk kita semua pemirsa yang budiman. Kucing merupakan binatang yang paling sering kita jumpai di lingkungan sekitar kita. Tidak sedikit dari kita yang memelihara binatang yang sangat disayang oleh Rasulullah. Ini Rasulullah pun memiliki kucing kesayangan yang bernama Muisa. Bahkan sahabat Nabi yang bernama Abdul Rahman bin Sakar dijuluki Abu Hurairah yang berarti Bapak Kucing karena kecintaan beliau kepada kucing-kucing. Saking pentingnya menyayangi sesama makhluk hidup termasuk kucing, Rasulullah pernah bersabda, Si orang wanita dimasukkan ke dalam neraka karena si ekor kucing yang dia ikat dan tidak diberi makan, bahkan tidak diperkenankan makan binatang-binatang kecil yang ada di lantai. (Hadis Riwayat Bukhari) Hal ini menandakan sudah ada peringatan dari Rasulullah SAW bahwa menyakiti makhluk hidup adalah sebuah perbuatan dosa lagi tercela, namun pada kenyataannya masih banyak kucing terlantar di luar sana yang mendapatkan kezoliman dan tingkah buruk dari manusia seperti ditembak, ditendang, dipukul, diinjak, dilempar ke dalam selokan, bahkan disiram dengan air panas Padahal kalau kita tidak menyukai binatang tersebut, jauhi saja, jangan mengganggu apalagi menyiksanya Mereka juga memiliki hak hidup sama seperti kita maka, itu hal utama yang harus kita lakukan adalah berbagi makanan kepada kucing-kucing itu, karena kucing-kucing terlantar yang tak bertuan itu pasti sangat susah mendapatkan makanan. Meski kita hanya mampu memberi sedikit makanan kepada kucing-kucing tersebut, hal itu sudah merupakan sedekah. Sedekah kepada kucing selain mendapatkan pahala yang besar, seperti yang dijanjikan Allah. Keutamaan sedekah juga berfungsi untuk menolak bala bencana dan mengobati sakit, terlebih jika kita bersedekah dalam keadaan sulit. Dalam ayat-ayat Al-Quran dan hadis sudah banyak dijelaskan tentang bagaimana sedekah mampu menghindari seorang manusia dari bala bencana serta menyembuhkan sakit. Dengan bersedekah kepada kucing, maka akan meringankan beban hidup kita, maupun beban hidup sang kucing. Dan menjadi pembawa keselamatan serta keberkahan dalam hidup. Itulah mengapa betapa dahsyatnya kekuatan sedekah itu jika dilakukan secara ikhlas dan konsisten. Hal ini sebagaimana dijelaskan dalam sebuah hadis riwayat Atta' Berani bahwa "bersegeralah bersedekah, sebab bala bencana tidak pernah bisa mendahului sedekah." Jadi, sedekah bukan saja bisa menghindari kita dari bencana. Tapi juga bencana tidak akan melewati jika ada orang-orang yang bersedekah. Kita memang tidak bisa memastikan sedekah yang mana dan sedekah apa saja yang bisa menghindari kita dari bencana. Namun, sedekah tersebut bisa kita lakukan, termasuk salah satunya dengan memberi makan kucing-kucing terlantar agar bencana tak sedikit pun melewati kita. Terkadang, ujian atau bencana tetap akan datang kepada kita. Hal itu bukan berarti Allah tidak menyayangi kita dan tidak menilai sedekah kita. Namun itu adalah bentuk ujian apakah kita akan tetap bersedekah seperti biasanya walaupun bencana dan kesulitan sedang kita hadapi. Ketahuilah, sedekah di saat sulit justru lebih dahsyat dan nilai pahalanya lebih besar di sisi Allah. Belilah semua kesulitanmu dengan sedekah. Obatilah penyakitmu dengan sedekah. Obatilah orang yang sakit di antaramu dengan sedekah. Sedekah itu sesuatu yang ajaib. Sedekah menolak 70 macam bala dan bencana, dan yang paling ringan adalah penyakit kista dan sofak atau vitiligo. Sedekah bisa menjauhkan kita dari penyakit dan berbagai kesulitan yang datang dalam hidup kita. Jadi, jika banyak kesulitan dan hal-hal yang meresahkan muncul dalam hidup kita, maka bersedekahlah. Sedekah juga bisa membawa kedamaian hidup. Hal ini sebagaimana yang dijelaskan dalam hadis riwayat Abu Hurairah bahwa setiap anggota badan manusia diwajibkan bersedekah setiap harinya selama matahari masih terbit. Kegiatan memberi makan kepada kucing juga merupakan sedekah. Hal ini sebagaimana sabda Rasulullah SAW, pada setiap sedekah kepada makhluk yang memiliki hati atau jantung yang basah atau hidup akan mendapatkan pahala kebaikan. Seorang Muslim yang menanam tumbuh-tumbuhan, yang kemudian dimakan oleh burung-burung, manusia, atau binatang, maka baginya sebagai sedekah (hadis riwayat Bukhari dan Muslim). Bukan saja di dunia, sedekah juga menolak bencana. Kelak di akhirat dan pada saat hari kiamat, hal ini sebagaimana diungkapkan dalam sebuah hadis bahwa naungan bagi seorang mukmin pada hari kiamat adalah sedekahnya. Hadis riwayat Ahmad: "Jadi, walau tidak kita rasakan di dunia, tetapi Allah akan menjamin bahwa sedekah akan menyelamatkan kita." Kelak di akhirat, kita hanya bisa berdoa dan berharap agar semua itu bisa kita dapatkan juga di akhirat kelak. Dalam sebuah riwayat At-Tirmizi dan lainnya, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Sesungguhnya sedekah benar-benar memadamkan kemurkaan Allah dan menghindarkan dari kematian yang buruk." Murka Allah adalah hal yang paling kita hindari dan jangan sampai hal ini hadir di tengah kehidupan kita. Maka, itu bersedekahlah kepada sesama makhluk Allah yang membutuhkan, agar kemurkaan Allah tidak menerpa kehidupan kita. Telah banyak kisah-kisah nyata dari bersedekah kepada manusia maupun hewan, seperti kucing dan hewan lain, yang bisa menyembuhkan penyakit, terhindar dari pencurian dan perampokan, dan berbagai kisah-kisah lainnya, yang bisa kita ambil sebagai hikmah dan pelajaran hidup. Tentunya Allah Maha Tahu segala amalan kita, dan Ia akan membalasnya. Oke, pemirsa yang budiman, semoga bermanfaat dan menginspirasi. Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Wassalam.